Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebabo wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Yekwawuse kube nini ndithi abantu besishiya khila mbulali kwatshabalala hambusiya ngobe kasi wena fethu uyagiga ngelikiya wenza ukubi wena siya ufelwa ngophoshiya abanye sisibhanxa ngoba banabenzikeriya fethu musa umthemba yena usiya ngoba uyakudlabo kwamabhoso etolofiya. Khumbula apha ekasi ndithi isidumbu sidumile kwaye sidumo kwamakiya wemini namini ndithi abantu bayasishiya siyabuza inyembezi sithi why besishiya asiyazi ukuthi why mara ingxaki kwi-area buphi ubuntu benu all of ya sabenza sebenzisani ingqondo zenu hayibo kanti nazikhiya unje umuntu ehleli nanku ubhizi ucenga ibhiya madoda asemzantsi ndithi bubudoda benu nabo kanti bukwibhiya baye kuthatha inkinga bayozifaka kwizikhiya isizwe siyaphela wayetshilo nomzambiya bathi abantu uyajiya izolo bambulele ebethule umamiya ezigqume ngeziqiya akabiza namarhadi kodwa unayo inokiya sekuthanda wena fethu uhamba kahle wasishiya apha ekasi ubusisiya. Don't trust anyone wayetshilo noaliya. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Aniboni siyaphela ngezimpitshe emakoneni everyday siyabhathula asikhathali ngale future kungcono sithandaze kule nkosi yaphezulu violence sohaye wayetshilo nomakhulu kumele senze ntoni ndithi apha ehlabathini ngoba abanye bayatshisa basibulala ngempundulu andazi noba kutheni nakubatata bakomkhulu nomama bayesipitha bakhwela imisundululu bayotshona kwela hlathi ndisibuze ndithi why bengathetha baphezulu nabo ngebethetha mara ingxaki ikolulu abanye abanaxolo nangelwimi lesizulu kumele sithandaze kule nkosi yaphezulu kuze kuphele iviolence nakulo mhlaba ndithi unzulu unzulu. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebabo wam, itshela mina la mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebabo wam, itshela mina la mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Life is a very long tiresome race. Never give up to try increase your pace. Have no room for sadness, I'll reside to the madness. Block all your ways to the happiness. Life is very fast, don't be slow. Pick up yourself and be on your toes. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know. Kwenzeka ntoni, Thixo wam? Asiboni kulo mhlaba, yebaba wam, itshela mina kula mahla ndenyuka walo mhlaba nezintaba. I really don't know, I really don't know.